Azul fell-awen ay atmaten, mselxir fell-awen, lɛeslama-nwen, akken uɣaleɣ tanumi xedmeɣ les vidéos-agi. Alors, toujours ḥemmleɣ annect-agi. Ncallah kan ad ilin wigad ur ɣ-ittlumun ara, ma llan c'est normal. Kul yiwen ittlumu wayeḍ, lḥeqq-nsen. Alors, ass-agi ad tt-nerr ar temseɛraq ay atmaten. Wacu timseɛraq-agi? Ini-ak jeddi yeḍreḥ, jeddi yeḍreḥ, jidda tceṭṭeḥ. D acu-tt, d acu-tt? Jeddi yeḍreḥ, jeddi yeḍreḥ, jidda tceṭṭeḥ. Ad nɛeddi ar tayeḍ. Ini-ak lmut tella, tanṭelt ulac, ṣṣut yella, tubanin ulac. Lmut tella, tanṭelt ulac, ṣṣut yella, tubanin ulac. Tanemmirt-nwen, tiririt-nwen, ad nettraǧu-tt. Win ma t-xedmeɣ, j'adore, win i tt-id-yufan. Ma ufan-tt-id, j'adore akkit, ddhubat akk ɣur-k kunwi. Tanemmirt-nwen.